Onta. Coba dong. Ka songay ya, Teh? Songay, Teh, mandi ya. Dia mandi ka songay, dai, Roman. Iya. Iya. Ya lah, angkat. Huh. Kalau mandi songay tok. Bumi. Telu, Bang, telu, Bang, telu. Apa, Lè'? Kan tunggu di pelabuhan wae di sini. Ayo, hei. Ayo. Lo' kena dinna, eh? Jauh lagi udah, Lè'. Ayo, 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 ayo. Ayo. Mai, Lè', mai, Lè', entar, Lè'. Ayo, mai, mai, mai. Kono, kono, ini lagi ngeke sangara. Bang, Bang, Bang. Taonan, Bang, tako' kèdhing, Bang. Iyâ, iyâ, iyâ. Iyâ, iyâ, iyâ. Ora niat mandi lah. Iyâ, ora niat mandi. Ini ada yang kodus. Lè', Lè'. Lè', Lè', kakè mandi, Lè'. Atolè ra, Lè'. Atolè, Lè'. Lè', Lè', atolè ra, Lè'. Lè'. Atolè ra, Lè'. Lè', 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 Lè'. Atolè, Lè'. Atolè ra, apa la jadi ngomongan, Lè'? Lè', Lè'. Atolè ra, Lè'. Apa ya? Apa ya? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inilah teman-teman kami di film Kaca Kampung, dah ya. Ayo. Jangan lupa teman-teman like, comment, subscribe. Ayo, subscribe. Panas.